Rega ni samung manya wngwi Tokma Soda ADC village habanogo khorang tisalaikha Tipra Mothani adongrok. Patimungo saimankha Santir Bazar bwkhaksini Tokma Soda village habanogo salsini samung khairijakha, phiyaba je samungrok khairijakha abo kebo saimanya Tipra Mothani borokrok. Abo bai salsini ni rega khairimani samung manya wngwi Tipra Mothani adongrok omo hai hwnwi kok silchamung tisakha. Silchamung kasakha habango tongnai bodolni sakao. Already খাইবেকা। তা আমার জায়গাতে কিছু কামই হয়েছে না, এক ফোঁটা কাম হয়েছে না, কিভাবে এটা করলাম? ওই জায়গার বিষয় নিয়ে, ঘরের বিষয় নিয়ে সেটা। গতকাল তো দুজনের ভুল হয়েছিল, কাজ করছিল, আনফরচুনেটলি তারা অ্যাবসেন্ট হয়েছিল। ওই এই লোডে তারা ডাবল ডিমান্ড দিয়ে সেটা এখানে, না, না, না। Demand le tongo saya khoi tang. Demand. Samung sangliya kha borok. Acha. Je panchayat o BJP ni sijak ekta office ni samungo, office ni manwi o, tam khe borok rajniti ni mung swimakha. Omo to panchayat kunu se swimaya, kunu rajnitik dol ni kunu mane manwi sima beraya, flag bo ma beraya. Kintu borok tam khe oro flag bo berajak, nini o jaga Godrej o, mane suitcase, suitcase o bo borok BJP ni sijak. Apnara naiphai mano, ang phuru mano. Imo wngkha mane government ni manwi. Government ni borok ni ro office ni file berakha, kintu borok Godrej tam sika BJP. Erpore tam mankha chwng BJP ni flag. BJP ni flag mankha Godrej thaini no sijak. Yango bo sijak tongo BJP ni sijak. Omo kuno wngkha hai da. Omo bagwi chwng naio je secretary no chwng tabuk swngnai tam khai ro BJP ni mung phai. Government ni manwi o, government ni things o tam khai BJP ni mung siman ba BJP ni flag sok lai. Demand ছাড়া কোনো কাজ হয় না। দেখা তো তারা রে। দেখা তো ডিমান্ড ছাড়া কোনো কাজ হয় না। আমরা যারা ডিমান্ড পাইছি, তারা ডিমান্ড দিছি, তারারে কাজ করছি।